Witam was, moi drodzy. Mamy godzinę 1:40 w nocy, czyli można powiedzieć nawet za 22, bo to brzmi jakoś tak dosadniej. I nagrywam vloga takiego w ciemności, tutaj sobie zjadłem i pomyślałem, że podzielę się tym z wami. Jak sobie pomyślę, to aż mi się ręce trzęsą. Jakbym palił, to bym zapalił. Słuchajcie, to będzie taki vlog o historii z życia wzięte i o tym, jak niefajni są ludzie i jak niefajne rzeczy potrafią robić. Słuchajcie, byłem dzisiaj na poczcie w Bytomie, miałem do nadania parę dokumentów. To były takie dokumenty na kartkach A4, także musiałem sobie kupić taką dużą kopertę. Była strasznie długa kolejka na tej poczcie, bo w Bytomie kiedyś była taka duża poczta miejska, ale ona została zlikwidowana, budynek został kupiony przez jakiegoś prywatnego właściciela i poczta została przeniesiona do takiej galerii handlowej Agora Bytom. I poczta jest o wiele mniejsza, są tylko 3 okienka, także wszystko bardzo długo trwa. I kolejka była długa, wychodziła aż na ten pasaż. No trudno, stałem, podszedłem, powiedziałem, że chcę wysłać takie dokumenty, że potrzebowałbym takiej dużej koperty, no pani mi dała, zmierzyliśmy, pasowało, dała mi taki świstek, bo ja to chciałem wysłać listem poleconym. I odszedłem z kolejki i powiedziała mi, że wypisać ten świstek, zapakować to, zamknąć kopertę, podpisać i wrócić tutaj bez kolejki oczywiście, żeby jeszcze raz nie stać, dać jej ten list i ona go wyśle i ja wtedy zapłacę już za wszystko, za kopertę, za wysyłkę i tak dalej i wszystko będzie dobrze. No i dobra, słuchajcie, wziąłem tą kopertę, poszedłem sobie na bok, napisałem sobie adres, wypisałem sobie tą karteczkę na przelew polecony. No i dobra, widzę, że ktoś tam stoi przy kasie, kolejka dalej jest taka długa masakrycznie. No i staję przy tym okienku tak, żeby ta pani mnie widziała, że po tej osobie, która teraz coś tam załatwia, wejdę ja. A za mną stoi, znaczy tak obok mnie, i jakby po tej osobie, która coś załatwiała, stoi para, taka pani po 40 z panem, prawdopodobnie mężem. I ja sobie stoję i ta pani tak na mnie patrzy i już tak... Ja już mówię, zaraz coś będzie. Gonna be good. Must have. No i stoimy, a ona tak... Nagle tak stoi, już nie wytrzymała i mówi: ale wie pan co, ale tu jest kolejka. A ja mówię, no dobrze, ale ja tylko chciałem nadać. Ona mówi, no ale ja też chciałam nadać. No to ja jej tłumaczę, mówię, dobrze, proszę pani, ale ja już tutaj byłem i po prostu pani mi pozwoliła stanąć bez kolejki, bo ja już wypisałem i chcę tylko dać do wysłania. A ona, no tak, na pewno. I wiecie, ten ton i ten wyraz twarzy, no, na pewno. No to ja jej mówię, już się znerwowałem się i mówię jej, no, na pewno. A ona już w tym momencie, ona już tak... Już się zająkała się cała, pot na czoło wystąpił. Ja, prawda, nie dałem się. Mission accomplished. No i załatwiłem tam sprawę. Prawda, że ja już tą muzykę mroczną stopnę. Znaczy dramatyczną napuszczę coś takiego, na przykład szanty. O. Na przykład, żeby się uspokoić teraz, bo emocje wróciły. No. I załatwiłem, słuchajcie, ale wiecie, ale tak mnie to w ogóle dobrze, że myślę, kurde, dobrze, że ten chłop od tej babki mnie gdzieś nie chycił i mi jeszcze nie wklepał, nie? No bo jak ja śmiałem, jak ten mały śmieć śmiał śmieć. No i powiecie, Niklaus, to ty wyolbrzymiasz, nic się nie stało. No fakt, no nic się nie stało, była krótka wymiana zdań, no i tyle po wszystkiemu, no dnia nie zepsuła, nie? Ale wiecie, odchodząc od okienka, jeszcze mi się ręce, bo mnie takie coś, tak mi wylazło, ta kogula mi wydupiła, bo tak mnie takie rzeczy irytują. Ja wiem, że to jest nic takiego, ale po prostu nie cierpię ludzi, którzy robią coś takiego, bo na pewno wiedziała ta kobieta, o co chodzi, że ja tam stoję i chcę tylko nadać i stałem już wcześniej w kolejce. Ale musi po prostu, muszę to ściszyć. Musi po prostu powiedzieć, albo może zgnoi, albo może jej się coś uda. No i tak, no i tyle, no. Taka dramatyczna historia, no. Muszę sobie okno otworzyć, bo mnie bierę. No. Moi drodzy, ja mam teraz pytanie do was. Czy wy kiedyś byliście świadkami czegoś takiego lub mieliście nieszczęście doświadczyć czegoś takiego, czyli takiego niby nieważnego zachowania ludzkiego, że nikomu się krzywda nie dzieje, ale jednak
Gula łazi, żyła taka, no. Jestem ciekaw po prostu. Także napiszcie mi w komentarzach, czy mieliście kiedyś średnią przyjemność być uczestnikiem takiego wydarzenia, albo może widzieliście, czy coś takiego. Jak ludzie potrafią człowiekowi spaskudzić normalnie. Jacy niektórzy są, kurde, tacy... Wiecie, o co chodzi. Niefajni, no. I to tyle. Teraz będę musiał sobie jakiś ten bigos naważyć, bo się znerwowałem przed snem. To tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę, jeżeli czujecie ten ból. Zostawcie suba, jak chcecie. Jak jeszcze nie zostawiliście, zapraszam na Facebooka, na G2A, na streamy. Wszystkie info macie w opisie. Ja lecę. Nie byćcie tacy jak ta pani. Nie byćcie tacy.